Давуди МухӀаммад, ав ХӀусен МухӀаммад гӀуриясул дурци щоккулев ара? Ккола. ГӀуриса. Умукусин ветеранчи вуго. Гъовги кӀикӀуневги цӀалулукӀунав Давуди МухӀаммад ХӀусен МухӀаммад гӀуригун цадахъ. Хабар калагьунев чи вукӀана. Гьезухъе хьвадулукӀаращинав чи, кваназавичӀого, кодобе кӀвечӀого, чаларун къватӀибе. Ав Давуди МухӀаммад. Ва бабай, ва бабай. ГӀабдулхӀамидихъеги, Давуди МухӀаммадихъе букӀана бачӀунебщинаб гӀалам. Цоги чи вукӀана луба гьанже. ГӀурив. Цо чи рещтӀун гьедин цӀар абизе ракӀалда къоялъ. ЦӀа гӀемерав чи хӀетӀарав чи вуго. ЦӀа гӀемерав чи хӀетӀарав чи вуго. Ав ХӀусен МухӀаммад, дов Сападица бицана Хъвартихьуниса, ва ХӀусен МухӀаммад гӀурияс абулаан, гӀемерисев жинди аварагасул рахӀани нижер русулъ мун тагӀанлъун вугеб мехалъ рещтӀанинавха. Ия. Ав Давуди МухӀаммадги ав кӀиявго вукӀун вуго дова цӀалулев. Дир эбелалъул эменги вукӀун гьазас тахт цӀалулев, дов гъалмагъал чи вукӀун гьитӀинав чи, дос цӀехумо лъураразда хважа чӀаго вугищилан. Хважа чӀаго вугищилан. Машалла. Яла, эбу, киназул баракат щвеги ханилъе. ГӀабдулхӀамидни дида кколаан, дас кӀалъалесул гӀазабили махалда, гьадина чи ундал асхӀабзабинав, цо ургьиса гоба, сагу бачӀунеб рагӀиги букӀуна вас гьеб, гьесда лъалеб букӀаращина гӀелму бихьи бакӀанас. Ва бабай, гьев ГӀабдулхӀамид, кутакав чи вукӀана. Гьав КӀудев ХӀамидила мун ГӀурадаса. Гьав цӀаларав чи вукӀуна ГӀурадаса. Гьав цӀалиялъ гӀемерав тӀахьазе балагьун гьадина гурараб букӀана гьав гьуд. Гьадина гурунгун вилълъине кӀоларондаса. ГӀемерав тӀахьазе балагьун гьасав гьедин аму къалъалаги кӀудияб букӀана цӀакъ. Гьединав чи вукӀана гьев. ХӀамзат афанди вачине, дов ГӀуриса кӀудиявги накълулъун, къу чӀезабуна дов хвараб къоялъ. 40 къуйдасан зани чӀвазе рачӀине. ХӀамзат устарасул. ГӀуриса кӀудиясул. ГӀуриса кӀудиясул. Гьанже цинги Аниса дунги вуккана, дицаги доб заводалда, хӀалтӀулев вукӀун дов ГӀусманида, изнуги босун, доба заводалъул махъачалдаса, цинги гьабуна дасе хабада лъезе сетка дица. Дубего бачана хъвезе жо, дигӀин, цо Абакарица, ГӀумар Абакарица бачана. Дица ккуна дубе машина, ниеца ккуна машина, бачине дунго ккана хадав, дав Шабирасам дида, гье дуда лъайлаха, гьелъул чи гурелъи, кӀолаги дуца гуросейила, мунго айла бачун дидего жавабундас. Да УАЗик букӀана, нахъа раса бугеб. Гьелда цӀура рата-раташан чагӀиги рачун, мегӀер кинигин. Гьеб бакӀалда гьеб бачунел лахӀзаталъ ана бучӀун дигӀин биххун. Ана дигӀин биххун. Гьаб херахъ заправка, херахъ заправка букӀечӀи, гьаба хурзал рукӀана. Гьаваса биххун ана кибинан гъалда хадув. Рекезе ккана, чӀай гӀаду хадув те, ну, гӀадан унгела, жахӀаб тединавун. Ассинги хадуб бицана хадида, силсилаги цӀалун унухъав, цо кьуричӀо чӀарабаса ккуна дигӀин. КьуричӀо. Нахъе дуба хъун, дуба цин Анисаг бежа чедги букӀана, мавлидги гьабизе гьединан. Гьай махалда, ведун щвараб махалда, даб УАЗик машин букӀун дир, дав вачине дун витӀана. Да гӀурусазе къваригӀун букӀунатла, да гӀурусазе ГАЗ-50 гӀадин гуни букӀинчӀо машина. Да гӀуруса ГӀабдулхӀамид вачизе мун ишуда? ГӀуруса, ХӀамзатаса вачине. ХӀамзатаса вачине витӀана хӀакъе дун. Гьа, машинги бачун щвана цинги дуе, ХӀамзатаса Расулхъа валлагь кӀудияв гьадин бохайищ, гьадинги нам, цӀа лъикӀила дир вас, цӀа лъикӀила, цо жиндир кварама кинав чи вугел дав гӀураласа ХӀамид, дагу вачине халин кецайниги абун, Иклъана цинги, ав жанир рекӀана гьанакӀусаса. Даб жанни мотор букӀун, даб УАЗикалъ цогон бакӀечӀеб букӀун, ХӀамид тӀаде вахана УАЗикалде. Нахъе гьедина унетулел, унетулел нухалъ гатун мегӀер кине цӀуна эб, дуаса уна махал гьуре тӀаде. Гьеб махабу дас даб дуе гӀурухъ щвараб махалда, да ниж рачӀинегӀан доб зикир хӀалкъалда букӀинарищ гьал гӀадайчӀел дуба бугищина гьеб маха тӀамурав дун дас даб балагьизе, жуги балагьила, мунги балагьила. Гьелдаса захӀмат гьакъуде тӀаде баранчӀо. О, дара мураса, махӀалиги, изан тӀадегӀан даражаялъ щварав чи вугьунухъав. МахӀали, цинги, изну кьелъул. Кидаго, Кидаго къвала кьатӀи камуларан гьесул, гьасусулан, дуравурас гьадинал гӀисинал хохал, гьал хаслихъе гӀезарун жавабун, дураккол къватӀия ав къвала тӀехье ккун гъордукӀун цо батӀи цӀалулел, гьагъадин вукӀун тӀехь камун вукӀунаран махӀали. Живго магӀишат гьабулев чи вукӀана. ЛъикӀав чи вукӀана, хӀалимав чи вукӀана. Щибани квеш букӀуна, цӀа хӀалимав чи вукӀана махӀали. Гьанже ал дица Сурхаяб букӀулаан гъорешарал махалда, дица мавлидал махалда ахӀулаан хьвал. Сурхаяб букӀулаан дура къуласкӀосахун жушизавизе. МахӀалияб букӀулаан гесасахун жушизавизе. Бигьайрахъалъ. Гьанже дихъе истихар гьабидна. ГӀабдулгӀазиз МухӀаммадица абуна ханже, рачӀа гьанже хӀант хъилъайин абунила Сурхайица истихар гьабизе. Гьанже деккада цинги ав Сурхай гьанже гесасахун вачине ккана де. Ав махӀали, ав ГӀабдулгӀазиз МухӀаммад ана цинги Сурхай вачун гъувасахун. Гьедин жаги рукӀуна. АхӀмад-хӀажияс махӀанц бицараб андиявха. МахӀалица абулеб букӀун ИхӀяялъул цо мухъ лъалев чи ватан жиринхъа вачӀайиланха. Ставда щавун. Гьанже лъугьа Дарамурас гъой хьаргабу рещтӀулаго тунзиса чи цӀаги бицун гьосда почтайлан вукӀуно. Гъова тун вуго гьасда кӀали пулупги бан, хулухъ гӀодорехун. ТӀаде къулун чуги, гьанже махӀали дарман тӀагӀам лъугьараб щивали лъаларого, цо щуго металсан хутӀамусун вахъуйни лъугьана гъов чих. МахӀалица мун дуе лъугьараб щиб, мун хулев вукӀарав чи гьадин вахъуйн. О, районалдеха хьаргабиса бахараб къасава тӀасайина хвали пикру абулев вукӀанила абун буго ас махӀалида. Цинги махӀалица абулев вукӀун, вай махӀали, махӀали лъалеб букӀун гьечӀо гущтӀоб ИхӀяйинавха. Гьанже гъов хъвартихьун васагӀил цӀалулего вукӀун, ХӀамзат устарасул хвелев махалъ, Урагъул цӀулакьла гъутӀбиги рихьуха чӀахӀел гьарал ва гьадин гъозул пикруялда унуха гьалги унугин, гӀунугин, жуги херлъулев вугин абун. Давай шаврма ХӀамзат устарас абун, щиб дир вас, рухь, гъветӀ, къед бугури, дур рекӀелъила мух. Дов Элдар, гьав Элдарил, гьадинго бици гурони, цо-цо кӀи-кӀи жо гурони, асул цо хӀакъикъатала даражаялъ кӀудев чи вукӀунав чӀахӀиял вализабасан. ГӀадамазда лъалев чи вукӀинчӀо гъав. ГӀадамазда цо гьардухъан хӀисабалда, цо рукъарав чи хӀисабалда вихьизе гьединан кколев чи вукӀана, амма цӀа гъваридав кутакалда лъабго къоялъ аскӀор ругониги, никеда макьу щвай толарадас, гьаб цӀаби кине жуги кьижулароан. ГӀажаибго, гӀажаибго. Гъаб абулеб букӀана ХӀасан-апандияс, тарбиярав чи вукӀунав гъав, гьаб хӀабсу напасалде щварамаха, гьаб бакӀалаго доб Аллагьасул натижа бачӀун тӀокӀа тӀадехун жо гьабизе ккечӀев чийила. ГӀажаиб, гьанже цӀакъ анищ букӀунан гьесул, дамагьда багӀараб рахъав ана гьакӀабали хӀукуматалъ риччалел жал, гьада газетал тӀала гьабулаан ас. Дида ракӀалде ккана, дун гьитӀинав чи, ав кӀудияв. Гьас гьаб газетаги щейин абун, дица цӀехана гьасда, Илдарин абуна дица. Гьаб жо щиб абун абуна. ТӀахьазда бугила, нахъ заманалъ Магьди вахъине вугин, цо Магьди хабар хъвараб жо батиларо дайин, амма хъвалев вугила. Гьеб балагьулев вукӀулев гьиндехун халабизедин абулаандас. ЦӀакъ анищ букӀана гьесул. Гьанже гьев Илдар. Гьев Илдар хьихьана гьав КъулецӀмаса ХӀажимахӀамадса рукъовеги вачун, рукъов, жиндирго эмен гӀадин хьихьана гьев. Гьевги хьихьана. Дабагиниса Написат динан гӀадан йикӀана, Рамазани МухӀаммад йикӀара чӀужу, нахъедаги хехун дахул, дабуцӀи макъзахъе хӀал хуматилаха, гьабли кӀваларабали ккун, гьей гъарибги цинги цӀакъ жо абун, гьейги ХӀажимахӀамадса хьихьана. ЦӀакъ камил гӀадан йикӀана гьей. ХӀажимахӀамад гъов КъулецӀмаса ГӀали-хӀажиясул вац, Саду-хӀажиясул вакьат. Абай вукӀанаха ГӀали-хӀажав, кутакалда хӀузур даимав чи. Валлагь вукӀана. Гьав КъулецӀмаса Шамил эмен гьечӀи, гьав щив АхӀмад гьасда абулеб, Шамил эменха. АхӀмадила. ЦӀакъ хӀузур даимго чӀезе тӀад хӀалтӀул чагӀи рукӀана. О, гьаез бахъара хӀаракат. Гьеб тӀад. Ав Алмахъаласа элда рукӀун гъува. Харбузги хьихьун, дие ЧӀикӀаса ИсахӀас бицараб жо ана. ГьанчӀи ЧӀикӀаса машинги цӀунулаго абун буго, харбуз бичен жодойилан ас абун буго, жо биче тарав гьечӀин, хьихьиз таругилан. Аз абун буго цо КъурбангӀали анивги вугинан. ЧӀикӀав вугун цо Вали МахӀмудчи КъурбангӀалилан. ИсахӀ-хӀажияс бицунеб, даража тӀадамигин жодор. ЧӀикӀав вачӀараб элдарица абунила, нужехъав КъурбангӀали кинав чин вукӀаравилан. Гьанже балъго кӀудесги, къуддиса МухӀаммад ГӀарабица йикӀуна, асе цо гӀадан уговаривать гьаюнха ас ячизелан. Охлеса Аминат. Оха, ав уну долъухъе гъоз бичулаан, чи ячӀин жо мун ячӀугин жиндие. О, вереха мукъвакӀи. Валла, валла. Охлеса Аминат кихьан нижеда, мун тагьалъун ругел ман цо-цо квен мачӀулан гъолъ нижех. ГӀибадат гьекъвакӀ гӀадани кӀана гъай. Цо-цо квен мачӀулан. Мун ячун йикӀара гъай. Ячун йикӀара гъай определённый заманалъ нахъе анаха гъаб, васги вукӀана алъул гӀулев гӀолохъанчи, нукъметлаха. О, Бейбулатил МухӀаммадги Къулецмаса. Дова Хьаргай вукӀунуха гъо, дов заводалда жужхъо хӀалтӀул вукӀаравилан, нилъер дова сабиде. Бибулатил МухӀаммадил хӀакъалъулъ дида гьал чӀахӀияз гӀемераб бицун рагӀун, даима ХӀасан-апандиясухъ гьадин цӀа паналъав чи вукӀун вуго, гьев Бибулатил къадиги. Гьанже гьесул вас вугила гъова ин абун, дун кив рагӀаниги, цо лъикӀав муридав дица гьав чи вихьизе яхӀ бахъулаан, ГӀали-хӀажи. Гьав час балагьун абун. Гьев вукӀана Буйнакскалда. Гьагъаб нижер петер букӀар, башала хадур Буйнакскалда петер букӀар. Гьаб базал гъоркьехун гьаб территория. Гьаб базал гъоркьехун гьаб цо светер бугал гьаб территориялда. Гьудибехун, гьудбунахъун хъал букӀана асул мина къай. Гьунив ватана диде гьев. Дун вуккана гьесухъе гьадин щвезе. Гьесул къавтӀа цо карават, цо бидра, цо хьаг, кӀиго гӀучӀ гъодо. Гьебилаха гьесул къавда букӀараб жо. Гьедина чергесал лагабу борхатав чи вукӀана эв. Гьедина гьабулеб буган гьез гӀибадат. Гьанже гьаз щиб цӀехараб дида? Гьаз цӀехана, устарас, ана. Щиб малъараб пуланабе зикру? Кай мех бараб пуланабе? Вагь, дила, эдин хисун кинадила букӀунеб? Эдин гӀемераб тӀад гьаб дехехго хисуин абун, цо гӀединалъго цо замечаниеги букӀана, цо жинего дего гьабила. Даб гӀемераб къогони бихьу даза дал чӀахӀияза. Аб хисабас гьабулар букӀар къагӀидаха, даз жакъа нигӀат гӀолохъа рачӀун танкитни гьаб, гьаб кӀун дагьаб, гьаб бакӀ хунищ дав гъарибасе букӀараб. Щив гъаса цо абура эклъи къечӀо гъасо. О, балъго кӀудес нижедаги абуна. Анкьай классалъ ругел чи ниж ЭрбенханмахӀан тӀидиясухъана. Цадахъ цинги школадаса цо гъова цӀалулев васго, гъов анцӀабилеб классалда, дун анкьабилеб класс. Гьанже ХӀебдаса кӀварал рилълъун руго ниж тӀидире щвезан 17 километралъ. Турахъле тура баллонги вугев варччун. Ва баба, гьеб, гьеб. Гьанже дове щвараб махалъ, дос нижеда Накъшубандия малъана, хадуб балъго кӀудес цо чанго сунараб мах абуна, кидагӀаги илес нужеда малъарабилан. Даже гӀелму цебесеб букӀун, шазалиязда тулан гьаз лъикӀго гӀелмалдаго чи. Гьазул шазалияв чи цеве вачун гӀадат вачӀун, гӀемераб гьабуниги вачунаро. Гьазе гӀелму букӀулаан. Гьеб гъодинаб. Бугеб жиндир бечеги гьав Бахгуласги, гьав Мубарак ГӀариф гьабандасги, гьагъаб гьези гьел мутагӀилзаб рукӀарал хириял, нилъер лъимал кӀунар гъазегӀан хириял. Абунас гъани цӀалулеб махалъ, гьав СагӀду-хӀажияс вахӀс вуго МухӀаннабилан гьитӀинав чи авачӀулев гъвех. Аз цинги гъалмагъал гьабулин нижер гъуба, гьаб чӀван, доб чӀван. Гьанже кӀудесаб жинца ургъун нужеда гьоркьов витӀуледил лъимагъоха шагьаралда тӀани квешаб лъайила гъосда, нужеда гьоркьов бугони лъикӀабгуни лъаларинавха. Нижеги кӀиго-лъабгун чи гьечӀо ва. Гьанже щивавилан ратарал кӀудес цӀехеларищ, рабит авулатана, дарс цӀалулатана, гӀемерухъелъ Дагъистаналда нижгӀан рес гьалда ругел мутагӀилзаби рукӀичӀо. Цо нуха дарвишги Алавзан АхӀмад гьалачӀана гъури жаниреха, лъабго гӀетлъа жугьа нижер дуализабурах. Ну, кӀиго точно вугӀана. Касса нижергӀан бечедав вучӀо. Машалла. Балъго кӀудес, мех-мехалъ мунагьал чурех меседуца, Аллагьас даража тӀадегӀан батаги, кьер-кьераб квен бачӀулан гъо МухӀаннаби, гъалмагъал гьабизе вачӀиги нижер лъикӀ кколан гъо. Аллагь беру пайда-баракат ккола. Гъай меседуца гьадасул гъав ХӀажимахӀамад эскалачи вукӀун, гъоре галоша жалачӀун ричахисе кьулан, гьагъаб ружас кинаб гьаб мутагӀилал тӀад асудабула. Гьагъав ГӀабдуразакъ МухӀаммадие бина босулеб махалда къвашура гьаб, гӀемераб жо бакӀарун кьуна жинцаго ГӀабдуразакъ МухӀаммадица. Гьалъ миналъе. ГӀабдуразакъ МухӀаммадихъе бахъун кӀудияс. ГӀемераб жо. Гьединан щиб букӀула гьанже мунагьал чуре СидикъгӀали ХӀасул эбел, ПатӀимат ГӀажтӀанабиги, ай цинги 253 уле Хасавюртале. Гьанже гъолъ цинги рачулел мутагӀилзаби стах тысячи молочари тукадураса матӀаби, кружкаби, гьанже гьаб Насуллагье бугеб, гьаб Абавие бугеб, гьаб пула-пуланаз гӀалима акинав инаш. Гьанже нижее квеш кколаро, гъолъ гъоб килунка къотӀулма, нижее килунка кьула, гъо тӀохьдуза нахъа кквезе нижее. Дир эбелгин гӀемерай йикӀуна, гъай цӀаданде кколаан, дир эбел акулги. Ва баба йикӀарай квер гӀатӀида гӀадай. Сидикъ жуги вас лъяв чи вукӀана, жуги. Дов ХӀасан-ХӀусен гӀажаибав чи вукӀуна гьозул. ХӀасан-ХӀусен цӀакъ тӀокӀав вукӀана. ГӀажаибго, жив лъабго митаса цеве балагьулайин абулаан дас. Балагьулеб махаги, гьев чи нилъер гьумаде балагьулароан гьев чи нилъехъ. ГӀажаибав чи вукӀана. Киниги гьаб мах кӀачахъу чи вукӀинчӀо дав. Даса моториялъ босун бугин арамахал дида гӀажаиб хьван вукӀана дун, даб дарс лъелиги, инеги, хьвадизеги дав гъарибасе, дав гурин да машинабиги гьечӀеб, даб бигьаги босун вукӀун мухъа дав гъарибасул даб, гьаб моториялъ дун русулъ вукӀинчӀо, гьав жагьармахал дун Россиялъ гӀебеда вукӀана. Цинги гьаб моториялъ жагьармахъабас ГӀали-хӀажиясул гӀемерго камилав вукӀана абизе кӀва дида. Цо чи нахъа вахъине вугонани, батӀаяб жо абилароан, гьедигӀанги рагӀарал кьандешун. Гьадинаб цо гӀодов чӀун я вирмирдаза, я гьаб дарсида цо къабз бачӀани, гьаб сагӀатда бекарун цӀуралъа черх чӀолаан гьев чияс. Гьеб жо ккогьунеб буго рухъан нижее. Ну, Хергабиса МухӀаммад Шарифица абулаан, дов гӀемер хьвадулев чи вугун гьозухъе. Гьанже ГӀали-хӀажав мутагӀилха цӀалделев вугев, довехун гьукъун вукӀулаан ГӀали-хӀажав цӀалделан жи тӀинав чи, дос мекъи цӀаларма ХӀасан-ХӀусенца ба, ила абулаан ХӀасан-ХӀусенца. Вац, кӀуде вацха, ГӀали-хӀас кӀуде вацха. ХӀасан-ХӀусен абун. Дов цӀакъ камилав чи вукӀун, гӀажаиб тӀабигӀат берцинав чи вукӀун. Валлагь, ГӀалиги вукӀана, валлагь, гьевги вукӀана. Я Аллагь. Я Аллагь, гьезул баракат щвеги хвас ГӀали-хӀажани. Валлагь, ГӀали-хӀажияс гъубанеца авал цӀалана. ГӀажаибго гьеб лъагӀелда жан цӀалараб жоялда, гьанже тасриб ханеца цӀалуму 30 къоялъ жанибха. Тасриб. Гьагъабго суналъ тасриб неца малъана гьандихъа Магьдидах. Неца гъосда цӀехана дуе кигӀан заман, нилъеца гъов цӀалулеб 40 къо. Гьагъабго суналъ тасриб неца дарс лъураб гъосда рекӀехъе бице лъалан. Цо гӀажаибго гьеб авалиял жалазулъ цӀакъ кутакаласа мухӀканлъи жуги букӀулан. Гьанже Хасавюрталда чаниж дав гьитӀиница тӀоцеси дой ригьин гьабулеб маха дура хӀалтӀизейилан, гьанже радал Ясин, къаде Табарак гьадин цӀалилашха. Цинги доб, цинги кутакаласан гӀажаиблъи гьабун цинги дав. ХӀасан-ХӀусейнихъе повестка бачӀун, армиялде ине, вихьун вуго бахъ кӀудиясухъе. Амма кида бугеб пулан мах? Гьедин ахӀараб маха, майин гьаб жо адетӀине бушлатищ кӀураб, адетӀине курткащ кӀураб бикӀун муха асул. Майин эба ахӀараб маха бетӀун ай муйнав. Амма инего-него жо гьавурабха ахӀараб махас тарахъе. Валлагь, гӀажаибав чи вукӀана. Цоги гьагъадинав вас мачӀадаго вукӀана, дав мачӀаласа эмен цӀаларав чи дасулги вукӀана гьагъадинав вас шофёр, гьев жуго жинцаго чӀвана гьев. Дун кутакалда хӀинкъана дирго напсалда. Вагь, гьаб жо жинцаго гьабулел, гьанже муридиниги вугев, цӀалазеги цӀаларав, гьагъаб дирго рахӀат хун дун дидаго хӀинкъун, тӀокӀаб мурад гьечӀого ккана хӀан тосарасухъе. Гьадабго мотоциклалда валлагь кӀудияв. Гьаб жоялъул рахӀат бахъиги буго, дасулда хвачат ве зигаралъе ан дун мачӀадаве. МачӀадаса дасул инсуца цӀаракӀа бартӀунаро мудида Шайх МухӀаммадин абулев вас вукӀан шофёр, гьасги букӀун буго гьадина гьоркьоса къотӀун машина, гьедин гьев цӀа-гъоцӀа, гьев гӀалимчи ккола гьев вас, нагӀлухъанчи. Гьанже гьаб масъалалъ вачӀун вугин, Гьаб щиб гӀилла, гьаб жо гьадин гьав, шайх МухӀаммад. Йохун намна гьадин гьав веккун вукӀанихъан дойна. Ургъел гьабугедила дир васин абуна гьас. Гьагъалъиги гьагъаб жинцаго гъавасас кколарел бетӀералде босун, гьасул вацасда тӀаде ккана растарата тукада гьачӀ щукӀаралли. Гьагъаб жоялъул гӀемераб тӀаде жемелъ бетӀер биххизабун, речӀун томакӀи жо гьахъутинщ речӀун чӀвана жого. Шайбе дуца. Щиб ккезе бегьулеб буго. О, цебехун бицарав Бебулатил МухӀаммадил. Цебе дол чӀахӀиял муридзабаз бицулан гъосил гъов какичӀо кӀала гъоркье буссизабулан гъов какичӀо гьадурги мухъал рекӀеде русулугинавха. РекӀеде русулугинав. Гьеб цӀариязалуги чу. О, СагӀид Афанди, асухъе гьарамаха цо тӀехь жо бугин жуин абун, ас дагъо квегӀалъ хъвадарулев вихьунуг. КӀуде жинца бицулев вахӀин абун, гъос гӀайиб камурав чи вукӀулев чӀихъайилан. О, СагӀид Афанди левша вукӀана ох. Нижее дарс кьурав учительзабазул кӀиго чи левша вуго, но кваназе кванаралъ кваналарищха? А дагь хъвазе СагӀид Афандияс квегӀалъ хъваланха. Унго. Унго, левша вукӀана ох. Машалла. Дамаскалъ цо учительги нижер левша вукӀана, нижер дарс кьурал чагӀазул кӀигояв левша вуго. Цинги. Васас васли вугедни левша. О, Гьандихъа МутагӀилав. Дов кутакалса варагӀ бугев чи вукӀунуха, ХӀумед Афандиясул дурц гурищ кколарав. Дов рачӀа-къачӀадизе, къу лъикӀ абизе, къуял тӀагӀун вугин, дов гӀурмаялъун жо хали-хӀас ахӀулан довха. Гъос хъварав жо вукӀунуха. МутагӀилав кутакалда черх щулатав чи вукӀана. Гьесул букӀана бартичо, дов гӀуриса кӀудияв хармахалда, даб ЗаничӀвалде арал гӀадамал, гӀемераб халкъ, гьадабал чугин вачӀана дав, гьаб чу машиналъа гъобе хекко щвана. Гьедина къартӀ вукӀана гьадаб заманалда МутагӀиласул. Гьав МутагӀилавги Мизайнав тӀерекӀа чиги вукӀана, дун ва Шамихъал гӀадул маха. ГьалачӀана дихъе гъуре тӀукӀа щибго гуро гьал чӀахӀиязулги бицине гьадин нилъ гьадин, цо мажлис хӀисаб лачӀана гъуре Шамихъалалде. Гъурал рукӀана хабакӀалалда цинги, гӀемераб хабарги бицана, цо МутагӀилас абун дица, цо бицинха цо ХӀумайд Афанди, дида вихьичӀехун дав, кин щибин абун, цинги гьев цӀакъ батӀаяв муршид вукӀун вуго гьев. Гьес бицана, дова хур, гьесул хур бекьулев вукӀанила жо дова, цо бакӀаласа. ХӀумайд Афандияс. ХӀумайд Афанди жого вукӀанила ва тасагулаги цо санда жо гьабун чӀун. Гьанже бахъанаха, гъал уцаги риччан гъаб цо рахъ бахъизейин абун, цо хӀухь гьабизейин абун, чӀетун вукканила жив, жинда дина къолун дав, дова жо гьабун, жинго ишал вукӀунатила хадав, жинда ракӀалде кканилан ва МутагӀилав. Гьадин амахалданиги щиб жал хупеке, сунда дагьал вукӀунайин аб ракӀалде кканила жинда. Гьанже гьасул 10 гали тӀамиза манзилалда хасас вукӀунев чиясул. Гьагъаб ракӀалде ккарав лъан вугила ав. МутагӀилав дир васин абунила гьас. МутагӀилав дир васин абунила гьас. Гьаб нилъер округалда жани гьадин хедахун кверги битӀун, 100 суналъ нахъаги букӀине бугебги, 100 сун цебехун букӀаруги, гьеб жо лъамулеб ишадалъул агьлу камиличӀин. Жида букӀанилалъ жиндегойин абил рагӀи, жугойин абичӀила. Жугойин абичӀила. Гьеб жо абунила эсин вукӀуна МутагӀилав. Дав нижехъа тӀахӀад хьаргаби цӀадги рагӀун лугьи арамахалда, дав нилъер бакӀ бакъи бухӀун, тӀере щибго гьечӀого, бакъ багьун лугьи шармал даб Гьандихъ росул тӀогьолги цӀун, гьадинаб бихьун дав цӀа хӀайранлъун тӀахӀад, дуе щварабго цӀехун маму, ХӀумайди Афандияс гьагъан тӀахӀад, щиб буго цинги бакъ хур гьаб дабирун аму валахъ гьавса. Зудихъе балагьун боцӀиги бугин, тӀезе хер гьечӀого гьадин ракълахъе бугин абун, абун ХӀумайд Афандияс. Гьебмаха абун мав эдимат гьанани хатӀалхӀат. ГӀамал кьейин гьарзи кин хайин абунила. ТӀахӀатица абунаха, кинниги зодоб накӀкӀ бугеб къоги букӀинчӀила гьеб къо, гьеб къо. Жив рукъове виччунгуни щвечӀила. Гьадаб жинца цӀехе гьабун, киниг Россиялда гьадаб цӀа щвечӀеб бакӀи батичӀила. Илхъаб гӀаммаб кьейилавун, кибего щварабил абураб магӀна кколев гьалъул. Жакъа гьадин ккун, лазулал хӀисабе кида накъдалъи рагӀулареб бакӀ. Дида ХӀумайд Афанди, амма ГӀаша хатун лъала. Осул хъизан. Хъиралъаласул къоялъ гӀадан йикӀана. Ва баба, эхлъинги асулде, дун гӀемерав дове гъове хьвадулев чи вукӀун, цӀакъ жо бикьулев гӀадан йикӀана гьеб пакъир. КӀаратӀасаха, Азанил ХӀажи абун, доб Балъукъоясул тӀохьодаги буго, цинги гӀодов чӀун вахъарал чагӀазда гьоркьов къокъав черхалъул чиги вукӀун вуго. Цо-цо муракъаби сагӀат-сагӀаталъ гьавулев вукӀун вуго гъосухъ. Гьанже кколаха гӀемераб жо къоялъ чияс гьавулецин цогидал. Цинги черх чурун гурони вирдги гьабулароанила гъоса. Гьев вуго ШагӀбандияс, ШагӀбандияб букӀуравра чи вуго гьев. Гьав ШагӀбандияс абун дида, дида гьав Азани ХӀажи хабар, гьав камилав чи вукӀиналъул, гьав кӀудияз жаниб гьадин сабар кармаха гъаз бицунеб рагӀун букӀана. РагӀун букӀана. Дида ИчӀил ГӀали МухӀаммадги вихьана. Гьанже дида лъаларго вуго, толе макьилъ вихьарав дида гьав, живго гьав вихьарав. Цояз дида гьев вихьана ИчӀил ГӀали МухӀаммад. Гьевги бицемиги чи вукӀана ИчӀил ГӀали МухӀаммадги. Гьав Азани ХӀажицинги гьанже бицин цавда асул ШагӀбандиясда ас гӀемерлъун бихьун ас гьабулеб жо букӀине ресетӀила жинда цӀикӀкӀун араб пикри бижлъараб дас рукӀ. Гьанже давги вачун вуккана цинги дун дуе КӀаратӀабе дамаха дирес букӀана машанда. Дуе щун кьохъе даб грузги рехан, дубасан КӀаратӀе рилълъана цинги ниж, дуба росулъ машиналъун, цо бакӀ бихьизабун гӀадамал эйин вукӀана, данде ккана цо чи. Дина къулун вачӀунев, цинги гьадав жинда цӀахӀайда рехьарав гагачагъалъул дада мех барокӀин чӀуда гьадина, цо чи данде ккана неда. Вагь, ниж щалъана дав, цо жав вукӀинда чӀезавун, цӀехана, жуго дав ХӀажи вукӀун вуха дав, данчӀвара цинги, дав ватана хадав жо ХӀажи, гьанже ккана цинги, ШагӀбандиб расулги, асулги аб хабар абуна ас, кама ханан цо-цо сагӀат унила хажинцайин абуна цинги, асда гъав гьикъизанго жав мукӀур хвелбале, асул инги 3 метралъа цеве балагьулел ричӀванев. Гьес черх куцун бугоан 3 метралъа цеве валагьуларо къагӀида, вилълъин. Данде хъизанчӀвани лъачӀай, хӀасанзади лъачӀай дина. Гьебги абулаан. Гьединал цинги бицана дас, гьеб муракъабазул хӀалав ШагӀбандияб букӀулъана хавас. Амма гьев цӀакъ хӀузуго хула даимав, лебала чеги вугоан гьеб бакъир. Цинги гьеб КӀаратӀа гӀемерахъ бачӀунес, цинги гьевги вихьун, ругодавги ШагӀбандияс, ошихъадасдаса цӀехелеб. Цинги амукӀур гьавуна хадас. Вас амукӀу ханжи цо хӀалбачӀарма жо букьуванин, букьалъ тӀаса вусичӀин гьав. Букьу жанивги туалет гьалани гъолъги вусичӀин, гудекӀани варма гъолъ вусанев. ГудекӀан жиндир букьаласаги туалеталасаги чурухъа бугоанинав. Аллагь, жакъа гудекӀан. ГӀадамал рукӀунев вуха, батӀа-батӀа рукӀунев вуха. О, ГӀалиязул МухӀаммад, Хъвартихьун вукӀа РахӀмат-хӀажиясул МухӀаммад, цӀаблан ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс витӀун вачӀана гъов жиндида гъол гӀелмуялъул авалиял тӀухьдул малъизе. Гьанже тӀуварав хвализабасан чиги вукӀанила гъов масхӀу мачаб рукӀулан гъосул гьадагӀан бицата гъоркь резина бугеб. Гьанже хъизан СагӀдиятица хъахӀа пастел тӀамул асда гъоркь къасе рехе-рехеде риччарал гъол масхӀу мачабаз хӀунщазабусун вукӀуланила гъоб. Чорун жиб-жиб къул гъолъги тӀамул вукӀун бугоха. ХӀасан устарас абулев вукӀун буго, цинги лъимал унтараб махалъ цо ГӀалиязул МухӀаммад гӀаги вачӀуланищила, тап-тап-тапилан вачӀуланилав, цо дугӀа беха МухӀаммадилав, я Аллагь, цагъарейилав мах рекерулан лъимах. Гьединав цо чи вукӀун вуго. Цинги мун данчӀвануха дуца бицана, мотоцикл рекӀун ва хьаргай вачун. Гьагъа малидалиха, гъав СагӀид-апанди вачӀунеги малде вачине, дица цинги гъал чи ракӀарулев вукӀанаха, цинги батӀа-батӀабали ругьелги ран вукӀана, гьанже дуве къордоеги ун дав вачун вачӀин вукӀан дун гьуцӀа кешвана ниж. Доб дубаса хунухъ букӀанаха, гьанже гьадав гьуцӀа кешвана маха абунас, вадла гьаниве щвезанги цӀакъ хутӀанила, цӀакъ хӀалбакьун бугила, жив гьабалев виччайдинабу. Гури мун дица дувахъагуйна, дувахъаги виччачӀо эстун щвезазе, дувахъа щвезазе. Вала дуда нахъ рекӀизе гӀолохъанчи дун хӀинкъилан, дица гӀажаиб гьабулев, асда бачулев куц бихьун, дов херав чи кинаг асда нахъ щварав. Чехословацкий кроссовый ха, цоцин ругел гьаракьи коча, Жигулялъ цӀикӀкӀун бензин бухӀуланик, 500 кубатур рахужо. Эбги кьелиги гьитӀин. Боржун улеб жо хевха гула гьадина. Гьанже гъукьа пойдём спуск. КигӀаги дол асанах чӀолу ара. Нижер эменги асаса къарав рекӀун. Эмен ва бабай дав инсудица гьабулеб хӀисаб, дав вукӀарав вацӀцӀадав чи, дав вукӀарав. Дай цо ГӀайшатил, Рамазан ГӀайша чӀаго йиги. Йиго, йиго. ГӀайшатил ккара исура букӀана, бицун асу. Цо ай аман Шамилил замана абу. Уха, коммунистал заманха, щиб дуца гьари, щиб дуца бутӀрул къотӀи. Щибго хӀинкъи-мункъиги букӀулароан. Киб букӀулеб? ВацӀцӀадав чи вукӀана, ва бабай. Дов цо сход абулеб жо ана, дова русулъ абулеб, довалъа цо динал чи какун. Анцинги долги какун дов гьабулеб заманиялъ, дов гьанже нужехъа чи хадуб цӀар щенилъего агитатор, парткомалъул чин абу дов уну, мунагьал чур гӀадубасе рехъе мун щен кӀалъазе вахъулар. Ваха. Ас абун буго, отмазка абунха, жив ГЭС гьалавго чи вугин, кормиялда къватӀив вуго чиги вугин, гъура жанир вугин, кӀалъазе махщел бугел чи. Мисалалъ босана, Саид ХӀусейн Юсуфин абун буго, вере, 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 гьев чи виччагейилан, гьес жив нижееги вагӀза гьабулайин. Гьес нижееги вагӀза гьабулайин. Ай, машалла. Цинги. Исуца амма школада ругездаха директорасда жоги хъизан кӀудулъун бугин, жиндир анкьго къоялъ нужер школада ритӀун лъималазул жоги кколарин, анкьежан цо къоялъ гурони букьараб къоясе бищейилан. Гьанже кӀудияв вац арбагӀалъ ула, гъосда арбагӀ чилев ула, дунги анкьежан цо къоялъ, гьанже цагърал гьарула гъов вацас, краска дица бахизе кколев. Гьанже эбелалъул гӀагарав чи вукӀана, ГӀаббасила вазана мунагьал чурегин лъияв чи вукӀана, гъос бачӀулан яцалъул хабар, кӀучезехъин вугила ГӀали-хӀажияв цо сурат хӀаги битӀейила муцӀида чӀвазейилан. Неца махсара абулаан асда, анкьежан цо нухалъ гурони, школалде вачӀуларо дун гуро, нужер заграницал цӀаларав чи вахъичӀинавха. Цинги. Дав нуж эдина ккуниялъе цо хӀисаблъи буго дица, дасул букӀараб тӀокӀлъи дихъ гьечӀеб. Гьадав нужер эбел инсуда нужее гьабулеб гӀадлуялда тӀад цо уппинаб кӀолароан. КӀола щиб гьабула? Уппинин. Дир рай, нахъасан яхъун лъимал, дир гӀадлу бихьан. Гьанже Аминатил квеш бихьула, гьанже Аминат. Валлагь, кигӀан бихьаниги вас, дир гӀадлу, дир лъимал. Аминатги молодец, Аминатги занжо дашавна. Щибабила гъоб заманги гъодинав ана, ХӀамзатха. Цинги гъоб нужер доб районный центрги букӀун, нижер русу гӀадин букӀичӀо, доба хисабаси жуги гӀемераб букӀана, нижер гъоб районный центр букӀичӀелъидал. Гьелъги гъо нижер гъоба тарбия кьезда бигьаяб букӀана. Гьабулеб тӀураралъе кутакалда лебала хъизанив дир. Цинги ха. Дунги рукъу гьечӀого, дова сансинги вачӀун ГӀабдуразакъ МухӀаммадги, дав Суракла АхӀмадги щвараб махалда, балагьун цинги хъвей жуги, дун вачӀиналде кинаго майла хӀадур гьамат гьарай. Гьаларищха цинги кинав камилав чи вукӀунелъидал. Дов Сугъратла АхӀмад мунагьал чура исуца бицулан, домаха мажлисал рукӀуланха, дов балъго гурони тӀатунги дов гьарилищ. Цо сордоялъ мунги дов мажлисал вукӀискулаха. Цо сордоялъ жив кканила Сугъратла АхӀмадаги ГьуцӀатла ХӀажияс МухӀаммадищ точно рекӀечӀ гъов кӀиясдаго гьуркьу вегизеха. Дов мадин чӀарбатӀалъа регулев вукӀараб. СордуйнагӀан макьуги щвечӀилан исуцаха жиндиеха, кидаго хӀалтӀулел ракӀги букӀанилан. Дов ШугӀайбу Багинас вукӀарав мурид вуха дов. ГьитӀинав вукӀун вуха дав, инсу дове вачун вукӀун дав Багинасухъе. Гьев чухуда хӀал бугев чи вукӀан, дас абулаан, жив хӀалтӀизе унеб замана хӀалтӀаса къо вачӀинев чи хӀалтӀиги тӀубан хурахъалъур, рукъур вачӀинеб мехалъ гьалцуги цо гӀадамал хӀалтӀуде унаанила, данде кколаанила. Гьанже кӀиго оц букӀун буго асул. Гьаб кӀиго оцул лъим букӀун буго бахине кколеб, лъар. Гьаб башан мах гьаб руги бекун, дохъулев ши догълугӀу. Дабги бекун, гьаб цояв цо бакӀалда жуго ван гьакиз бахъун буго дас. Гьеб согъулдурица бицуна. Цоги Сугъракь гайикӀуниго гьай Къасумиеб рагьинив чӀужу, чӀухъияй, кутакалдасан гьав Ибрагьимица гьабулел тӀаде рекъоларей. Кутакалдасан тӀад кӀалъалей гӀадан гьал диналъул чагӀазе. Гьав кквезе тезенан дов Ибрагьим унечӀха дов ХӀасан-афандиясухъе. Гьанже Ай, гъосда данде, герусасда данде. Герусасда дандеха. Гьанже цинги Гьаб жакъаги буго гьеб тӀехь, къватӀибе букъун росал, чӀахъаде ликӀазул гьунараб тӀехь буго гьеб. Гьалъ гьабун буго, гьав хведал, хвезегӀан гьабураб кичӀ буго алъул. Гьурмал кьер бусаяб, басрияб шайтӀан, щай хехго холарев халкъалъе гӀоло, хун гьуруд вахъаяв, кучӀдул рагӀи руго хавас. Гьурмал кьер бусаяб, басрияб шайтӀан, щай хехго холарев халкъалда цеве, хун рухӀ бахъилалде, мекъсай тӀубитӀад, вахъа дибирасде, дун ничан тезин абураб рагӀи руго. Гьедин камил гӀадан йикӀунев гьев. Дол устарзаби кквезе унин абун, гъола ракӀ рекъечӀого. ХӀакъикъаталда ав гъойщел гъова гугьаталун хадав. ЦӀакъаб кодакалда гьунар вуго чи рукӀун гьасул гъолдерилги, гьазулги гьадин. Сугъралъ мадрасаги жуги вукӀун муха цебе, ав АхӀмад-хӀажияс МухӀаммад гӀелмалъарав чи хӀадисин абун вукӀарав. МухӀаммадица абулаан, даратӀа дол киназулго жинца махӀалиялъул авалаб мухъ цӀалараб маха гьумералъул рекӀехъе бицуланила гъосха. 40 сон базегӀан цӀалун гъосул гӀелмуха. Гъос абуланила 20 сон жиндир мугӀалимзабазул гӀачиязе чури баччулаго Ва щибаб мугъаб, гьанже цӀалил дарс, гьанже цӀалил дарс, гьанже цӀалил дарс, дарс цӀаличӀого кватӀизабун, хадуб къоялъ ахиралда цӀалун. 40 сон базегӀан, цинги цӀалун гъосул гӀелму, хадуб бецлъараб маха жинца авал цӀалараб маха ахаде щвезегӀан бицуланила гъос. Гьанже махӀалиялъул цо бичӀчӀичӀеб жоги жив гьадин кӀвен-кӀведараб маха, дун кӀвен-кӀведарун бицараб гъосде ан вачӀайли гьав. Жинда жиндир учителас хӀадисаги гьамула, лъуба лъалеб букӀаран, аниб лъаланин, аниб лъалеб букӀаран, аниб лъаланин ав. Цоги гьадаб дица гӀемераб махӀалица бицун хутӀана, цо жо, жиб кутакалда дарамралъа зулкӀулароанила. Гьаз жинда щиб-щиб гӀунтӀизабизе къварагӀун, гьазул хӀал щвараб маха жив ккунанила гьаб гесалда бугеб гьалаб зиярат гьечӀеб гьаб. Щиб гьазул гьазда цӀара? Аснави. ГӀабдулпатахӀ Аснави галги. Гьагъа бакӀалде, цониги нухалъ жив гьагъа бакӀалде щун, жиндир мурад тӀубан тӀадвуссинчӀила. ЦӀакъ гьебги абулаан гьес. Цо нилъер къимат гьечӀо гьал чагӀазул хӀисабалда. ГьечӀо, гьанжени дада ккун уже къиматалас инев, хасго рыночная экономика цебе цӀа гъираги гӀишкъуги букӀулан. ЦӀа гъираги гӀишкъуги. Гьав ТӀайгиб абунги Сугъратла. Ва ТӀайгибин абун лъикӀаб, гьаб къираат жо бугев чин абула, хадаса махжар, къираат, гьеб жо малъулев, гӀадамазда малъулев, цӀа хӀалимав, лебалав чи вукӀана. ВукӀана. Хехьалъ гӀаламатги букӀинчӀо гьесда, цӀа кӀвахӀ гьечӀев, гӀемерав вукӀуна гьанив ГӀабдуразакъ МухӀаммад, гьел дова мавлидалда вачӀунаан гьев. ГӀемерав чиясда жоги малъун бугоан, цӀа хӀеренав чи вукӀана ТӀайгинеги абун. ТӀайгиб, Сугъратла ТӀайгибинеги абун, лъикӀав чи вукӀана. ГӀабдулкъадир Гъогъотла, ГӀабдулкъадир. ГӀабдулкъадир дав гӀалимчи вукӀана, дав кӀудияв гӀалимчи вуго. КӀудияв гӀалимчи вукӀана дав. Цо нухалда дун дуе гӀурусаб кӀварасухъ араб махалда, дова къватӀив вахъун дида даса аскӀов ватана ГӀабдулкъадир. КъватӀив вахъун ахъал ватана. ГӀабдулкъадирги лъикӀ, данде кколеб хабар букӀана азул. Дав ГӀабдулкъадир дова гъохьаго вуго къайда хадав кинахъ. ХӀажил абунги Гъогъотла. ХӀажил цӀала къалеб букӀинчӀин абун дида. Жиго гьав устазабазул бицун, гьал рукьун, гьадаб гьандихъа Макъсудги, эвги цохӀо тӀабигӀаталъ панахьал чагӀи рукӀана кӀиявго. ГӀажаибав чи вукӀана, къакъалай кӀудияв чи вукӀана ХӀажи. БитӀахъе хулани эзул бицине щвани. Эсул вехьулаго эс эб бицуневан, цо хӀеренго гьел чӀахӀиязул гьенисал, даса лъикӀал ХӀусен гӀунтӀун, гьал киналго машайзабазул цӀакъ. Гьеб бицунеб. Ва дица гӀажаиблъи гьабуна, гьанже цо гьандихъе щвараб маха мунги щун васухъа, ХӀамзати МухӀаммад, 95 сумарав чиясул, 16 сума мугъас бецлъун. Гьев чиясда лъалебщинаб жоги, гьев чиясул бугеб хӀифзги, Аллагьасе цӀунун куцги, дун дикьаго ничан, гьесда лъалеб жо нусилъа кӀигоцин лъаларин абулин дин мехса ккеларухъ. Кинабго лъалеб буго гьесда, цӀакъ гӀакълуялда, цӀадаб сунда. Валлагь, батӀияб. РакӀ хӀайранлъула гьадинан херлъи берцинал чи рихьараб мах. Херлъи берцинал чи рихьараб мах. Цинги ав КӀудев дибир абун ав Хунзахъа вукӀарав. Ав цӀаларав чи гурищ ав вукӀарав? Гьав цӀаларав, дибир цӀаларав вукӀинчӀо. Дибир вукӀана гьаб тӀарикъаталъ кинабго рагьарав чи. гьав ГӀабдурахӀман ХӀажиясул гӀагарлъи бугеб гӀадан ккола дасул хъизан. Да ячине, да цей лъимал. ГӀабдурахӀман ХӀажи. ГӀасаса. О, ГӀасаса. О. Гъосул. ГьитӀин гӀадан йикӀуневха даса ячун. Гьав лъималазул эбелги хун, гьадин ругеб махалда, ХӀумайди-афандиясухъе вилълъун вуго ав, гьесин хъизамалъул цо ручӀи чӀвай гьабун дагьаб ижуин абун. Асда абун буго, дибир, дуца ячиниги гӀадан жеги гьаюн гьечӀоха. Жеги гьаюн гьечӀоха. Гьединдай дуясасинги ПатӀиматин абун, цо даб кашмукараб букӀун малъудалъул гурони дун гӀемер рещтӀараб бакӀ буго даб, далъул цинги дида гьикъулев ажуахъул, дида бичӀчӀандай цӀакъ камила гӀадан йигоан. Дун дове хӀантуса аскӀовинчи даб иххилъ къан, гӀолевеги щун лвалъ рокъов вачӀунев чи, иххилъ матацики къан, дав устарзабазе ахӀиги бан, цинги даб матацики бахъун, вачӀинев чӀвах виччун гизун вугев чи щвана ЗагӀиве. Гьанже ЗагӀиса дибираса вихьилер хадун, цинги дас даб тӀеги бахъизабун тӀаса саголаги кьуна, хасихъизабун букӀана дун тан кин абун, цинги кьижун ккана, кьижун ккана асул дова. Гьадаб бакӀалде вачӀана ХӀанзат устар, гьагъаб дие ккаращинаб жо гьикъулев васида. ГӀемераб къойщила бихьара. МакӀилъи жо. О, гьадабал аракъо бердаде ана хадир дасул дова. Гьанже гӀемераб къойщила бихьараб, ахӀи базе кканищила, гьадинила дас ккараккадас гьабулеб, дунги вуго бицун. Гьагъадинаб макьу бихьана дица асул дова. Дун ворчӀалде рокъове тӀехьунги батана. Дов ЗагӀиса гъов ТӀелекьа МухӀаммад жо лъалани дуда? Лъала, гъов тухте гури. Дов МухӀаммад ГӀарипил эменха. Оха, тухте гъовги эменха. Гъав, цабиусазул. Кидаго гъал асухъ рещтӀуна. Эхедунагуни гьез цӀакъ кӀудияв чи вукӀана гьев. ШимгӀан ТӀелекьа батӀа цӀа васаса. Цо цӀарги бугин дасул. Дасул васул дугьанчи дасул. Вуго, МухӀаммад ГӀарипил вуго. О, гьев щив васаса цӀа букӀана гьасуца. Гьев цӀакъ гьединан, гьев асасабаз гьумал мухадасул. Вуго МухӀаммад ГӀариф гунсах, багълъу гуйдунсах вукӀарав чи вахавги. ГӀариф гьев цӀакъ кӀудияв чи вукӀана. Усулгун. Абахъ кӀудиясеги. Багълъугьа кӀудияв вачӀун вуго, вав хун хадув зигарабазе грес гьечӀого хадув цо тӀухьуда хадув. Асул чӀужуялъ абун буго, асда махсарамун абиларищха, хварама зигарабазе габичӀого тӀухьуда хадув иш вачӀаравилан. Багълъугьа кӀудияс абун, дуда лъала гӀайиб цо бугин, жинда лъалебщин бихьис лъикӀан. Дунги щвана дав васги вас, а камилав чи жакъа вугевги дасул. ТӀарикъат гьарукье бугеб, игӀтикъад бугеб. Гьев гьесухъе щвана цӀа камилав вас вуго. КӀиго вахъ гьавун гьадан чӀвана дунги невги.